Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 13 tarík, 6 mac, 2025, cukkurbaror hóboror máze onora beggúnore istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Turismo bagi AA loiyóre, ARSA loiyóre hámela Kuarbilot. Kutupalong Rohingya refugee kempot máze one bed kálaiyóre zamaiye nizor bouwore murder. Bangladecor sorkaror warning, turismo bagi AA re Rohingyare cántir sáte furafuri hók loiyóre repatriation goríyóre zaibar. Hóboror kúlasa. Mondur uttore Kuarbil hoódde fara yíanot máze turismo bagi AA loiyóre Rohingyar hókor jomat ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre dóro moro lorai ónor zoriya héndilla ARSA r saidottún ekzon cóhid óiye, héndilla arekzon beca beci zohóm faiyé, héndilla abar turismo bagi AA r saidottún 40 zonor uore mari félai faijjé buli hoiyóre, héndilla aró beca beci gail óiye buli hoiyóre Kuarbilot tákiya ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla turismo bagi AA r saidottún Hassan advance drone loiyóre Kuarbilot máze hámela goríyóre zaibolla furafuri toiyari goijjá asé buli hoiyóre aró hoiyóre aiccé. Héndilla Kuarbilot asé dé manúic ókkol ehón beca beci dhoñrot máze asé. Héndilla zodi ki turismo bagi AA r advance Hassan drone zinnín héndilla hámela goríbolla redi goríyóre asé, iíne zodi ki hámela goríyóre zadde óile héndilla behusúri fablik ókkol Kuarbilot asé dé ítara beca beci duk tokolif faibo dé yíanor uore. Héndilla aró turismo bagi AA ye Kuarbilot asé dé manúic ókkolore héndilla mobail ókkol estemal gorí nofaré fán, zattú mobail ókkol fa ítattún loi féler. Héndilla turismo bagi AA ye e bútore ki ki zulum ottasar ókkol goríyóre zar innín baire duniyait máze zaiyóre honó hóbor fattiri ókkol nofa fán, héndilla planning ókkol turismo bagi AA ye estemal goríyóre zar. Kutupalong Rohingya Refugee Camp 2W Block D 12t máze tákiya Soyodul Alom, zar boc niki 27 bosór, aró zibáye niki Site Management Support SMS ot máze ham goré dé uggúa manúic, íbaye one bed ot máze beca beci thiañ ókkol háraiyóre zibá niki bou Ayesha Khatun 25 bosór, íbare nizor zamaiye nizor górot máze raitor 10ta 15 minitot máze mari félaiyé buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla Soyodul Alomor sammazi zar nam niki Hedayetullah ar hedmazi zibá niki Nur Muhammod, ítara ehón ehón sorkaror hañsé zanonor fore sorkaror torfóttun kes nanor uore tazarat goríyóre zaibolla héndilla sorkare héndilla postmortem goríbolla nigiyói buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla kes yíanor uore somazor torfóttun Bangladecor sorkaror cóo héndilla Rohingya lidar ókkol, ektivist ókkol zetará asé ítarare kempot máze zetará niki héndilla one bed héndilla aró oinno oinno gem ókkol, ziín niki zuwa gem ókkol asé, innín káladde iínore bondó goríbolla ar zetarár kálar ítarare ekcon loiyóre zaibolla aros goríyóre giyé. Bangladecor toitta sorkaror National Security Advisor hás goríyóre Rohingyalloi toitta Rohingyar mamalar uore ham goríyóre zaibolla zimma diyé dé Khairur Rahmanor torfóttun terrorismo bagi AA re warning diyóre giyé dé ki buli hoilé, terrorismo bagi AA ye Rohingya ókkolore zetará niki ehón Bangladecor Rohingya refugee kempot máze over 1 millionor uore óre zibon zabon goríyoré aiyé dé ítararé furafuri hók loiyoré cántir sáte héndila Arkan state-ot mazé safe zone goríyoré Rohingyaré repatriation goríyoré zaibolla warning diyé. Héndila aró zodi ki terrorist Mog bagi Bangladecór óre aiyóre zodi ki honó ekkán torika loiyoré hámla goittó saádde óile héndila Bangladece yíanor óre sai no tákibo, zendila niki 2015-t mazé Bangladecór BGB só héndila oinno oinno departmentor terrorist Mog bagi er Bangladecót Bandorbon elakat ekkán accíl de cantonment yíanoré zendila goríyoré hámla goríyoré dóngco gorí félaiyé, héndila same terrorist Mog bagi zodi ki honó ekkán planning loiyoré zodi ki Bangladecór óre hámla goittó saádde óile héndila yíanor juafu 2015-t mazé diyé dé yíattún aró hóraf goríyoré diyoré zaibo buli hoiyóre aiccé. Héndila aró hás goríyoré Rohingyaré Arkan state-ot mazé héndila uggúa házar házar bosór lóti táki aiyé dé uggúa koum hísafe maniyoré loibálla héndila ar furafuri hók loiyoré repatriation goríyoré zaibolla yó warning goríyoré giyé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehédilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.